síðan. Búin að fara í hana og ógæðslega skemmtilegt. Já, auðvitað. Ég er bara að kaupa miða á Holly Madison. Alveg sko, maður fær bara ekkert, bara, ég er bara, þú veist, the most famous boy forever. And I'm so sexy. Fashion show. Sarah Ciara. Hello, no, I'm here. Mestu mikla. Og maður getur eitt bara heilum degi það finnir sko. Þetta, mér fær bara hausverk sko. Svo er ég að fara á pizza á morgun og það verður rosa gaman. Og svo er hann hérna Rod Stewart í kvöld og það er nefnir máli hvort að maður eigi að fara Rod Stewart eða á djamið. Það er bara, það er bara til mig það. Win! And fashion show!